Y estamos de regreso aquí en Madre Paso a Paso en nuestra sección de pediatría. Hoy nos acompaña una cardióloga pediatra que es un honor tenerla aquí en nuestro programa. Es la doctora Lora. Buenos días, doctora, ¿cómo está? Buenos días, ¿cómo estás? Gracias por invitarme a tu programa. Qué bueno que está aquí acompañándonos en el día de hoy. Gracias por tu invitación. Doctora, ¿usted podría hablarnos qué es un soplo cardíaco? Bueno, el soplo simplemente es un sonido de esta forma, soplante, que es ocultado por el médico cuando hace el examen físico del niño a través del estetoscopio. Eso es lo que significa soplo. El sonido que oímos al auscultar los puntos cardíacos de examen. Qué bien. ¿Son comunes en los niños, doctora, esto? Sí, gracias a Dios que una de las consultas más frecuentes en nuestros consultorios son los soplos inocentes o funcionales, que son soplos producidos por el aumento de rapidez de la corriente sanguínea al chocar contra las paredes del corazón sin que éste tenga ningún daño estructural. Se ve frecuentemente en los niños en etapa de crecimiento. Se llaman soplos funcionales o inocentes y desaparecen solo a lo largo de la vida del bebé. No podemos darle, muchos padres me dicen cuándo se le va a quitar, pero realmente antes que llegue a la adultez desaparece. ¿Y esto debe de hacérsele un seguimiento? Claro también? que sí, todo niño cuyo pediatra detecte un soplo, aunque piense que es funcional, debe llevarlo al cardiólogo pediatra para hacerle una evaluación cardiovascular completa. Doctora, un padre debería llevar a un chequeo de rutina a su hijo a un cardiólogo pediatra. Yo opino que sí, que una vez al año. Excelente. Debe llevarse al niño a hacer una evaluación cardiovascular, aún no presente ningún síntoma, porque a veces nos llevamos muchas sorpresas en los exámenes, sobre todo aquellos niños con problemas de obesidad. Esos más que ninguno deben hacerse una evaluación cardiovascular anual. Doctora, tengo entendido que no todos los soplos son iguales. ¿Esto es así? Claro que sí. Hay soplos, como te dije, inocente o funcional, pero hay soplos que nos dicen que hay una enfermedad severa de base, una enfermedad estructural del corazón, en las válvulas, en sus paredes, en su músculo, y estas pueden ser tanto congénitas como adquiridas. Un niño puede nacer con anomalías en la estructura cardíaca o puede verse envuelto el corazón después de enfermedades infecciosas, sobre todo después de una simple amigdalitis aguda, puede llevar posteriormente a un daño cardíaco severo. Dios mío. ¿Cuándo nosotros los padres deberíamos de preocuparnos por un soplo cardíaco en nuestros hijos? Como te dije ahorita, todo niño cuyo médico detecte un soplo debe hacerse una evaluación cardiovascular completa. ¿Cuándo debe este soplo preocuparnos? Generalmente los soplos benignos, ya sea funcional o por causa orgánica leve, no dan síntomas. Pero los niños con enfermedad cardíaca severa dan muchos síntomas. En el lactante, dificultad para respirar, dificultad para alimentarse, cansancio fácil, sudan mucho y toman muchos recesos para la toma de alimentos. No es que pierdan peso, ganan poco peso por el esfuerzo que tiene que realizar el corazón para hacer su función. En el niño mayor hay cansancio, cianosis, puede haber dificultad respiratoria, dificultad para dormir en posición horizontal y hasta de extremidades inferiores. O sea, cuando ya el soplo tiene signos, sintomatología, podemos considerar que hay una enfermedad de base importante. ¿Cuáles serían las principales causas que usted pueda enumerarnos sobre los soplos cardíacos? Bueno, para tratar de hacer más fácil, hay enfermedades valvulares, de las válvulas cardíacas, hay enfermedades estructurales como son la comunicación intraauricular, que son agujeros en la pared de las aurículas, que son comunes, la comunicación interventricular, que también es común, y la persistencia del conducto arterioso. Esas son enfermedades que no producen cianosis, pueden variar en cuanto a severidad, desde leve a moderada o severa, y pueden presentarse sin síntomas si son leves a fallo cardíaco importante. Y otras enfermedades que son más complejas, que son las cardiopatías congénitas cianógenas, que producen
generalmente cianosis desde el nacimiento. De ellas la más conocida es la tetralogía de Fallot, porque ella es la más frecuente. Tronco arterioso común, retorno venoso común anómalo. Hay un sinnúmero incontable de patologías complejas que nos dilataríamos mucho tiempo. Pero sí, hay diferentes variedades de enfermedades, unas más leves, otras más severas. ¿Cómo se diagnostica un soplo cardíaco en nuestros hijos? Para una madre o un padre imposible, a menos que sea médico y lo oculte. Sí. Generalmente es el pediatra el que detecta que hay un sonido no habitual a la auscultación cardíaca y los manda al cardiólogo pediatra. Nosotros realmente lo que hacemos un examen físico completo, un historial, obviamente, un historial clínico, un examen físico completo del paciente, un electrocardiograma, una radiografía de tórax y por último, un ecocardiograma. ¿Se puede prevenir un soplo cardíaco? Bueno, dentro de los soplos cardíacos prevenibles están la fiebre reumática activa. Esa es una prevenible. Si un pediatra diagnostica una amigdalitis aguda en un niño y le pone correctamente una penicilina benzatínica 1.2 intramuscular, una sola dosis, está previniendo la aparición de una fiebre reumática activa. Ahí podemos prevenir los soplos secundarios de enfermedades infecciosas. ¿Qué pasaría con aquel niño que ya le ha dado fiebre reumática? Como todo en medicina, hay casos leves, moderados y severos. Hay niños que con un adecuado diagnóstico temprano de la enfermedad y un manejo, un protocolo de manejo que el cardiólogo sabe, puede quedar sin secuelas. Hay otros que dejan secuelas moderadas y deben ser manejados con medicamentos. Y hay casos severos que deben ser operados. Son niños que a la larga va a haber que llevarlo a la sala de cirugía y hacerle una prótesis valvular. Doctora, ¿usted podría darnos a ese grupo de madres y padres que ahora mismo están viendo Madre Paso a Paso y este interesante tema sobre el soplo cardíaco en los niños? ¿Cuáles serían sus recomendaciones para las personas que nos están viendo? A las madres les diría que por lo menos una vez al año lleven al niño a un cardiólogo pediatra a hacerse una evaluación cardiovascular. El pediatra le dirá, si no encontró nada, lo citará para 5 años, 6 años después. Pero debe hacerse. Y como te dije ahorita, nos preocupa la Sociedad Dominicana de Cardiología Pediátrica, nos preocupa muchísimo la alta incidencia que está teniendo la obesidad en este país. Y tenemos un número de casos cada día en ascenso de niños menores de 17 años hipertensos. Entonces, toda la mamá que me esté oyendo, que tenga un niño en sobrepeso, les voy a decir que lo que mejor pueden hacer es llevarlo a un cardiólogo pediatra con tiempo, verificar si tiene o no hipertensión arterial, para que con tiempo podamos prevenir las complicaciones, que son muchas antes de los 20 años. Doctora Lora, usted no sabe el gusto de tenerla aquí y de verdad que esta sección haya sido como un bálsamo también para muchos padres que están ahora mismo viviendo el momento de que su hijo tiene un soplo cardíaco, pero tiene solución, todo tiene solución en la vida y es un llamado a todos los padres también de aquellos niños en sobrepeso de que debe de hacerse un chequeo con una cardióloga pediatra, al igual que tú, papá y mamá, si aún no has llevado a tu hijo a hacer un chequeo a un cardiólogo pediatra, pues ahora mismo te vamos a presentar en pantalla el teléfono de la doctora Lora para que ustedes puedan hacer su cita. Como es sábado, llámala el lunes, ustedes van a anotar el teléfono ahora, míralo aquí en pantalla, y el lunes estaban llamando para hacer cita. Doctora, muchísimas gracias. Gracias por la invitación. Gracias, placer estar contigo también. A ustedes no se muevan y sigan informándose más aquí en Madre Paso a Paso.